Дюкнинен, Киндекрачелербит. Юлен, Хенюскевит, Юнеритючека, Уксала Ханаларутик, Малингалга, Кюхюню, Кюстех, Эгарда Волоптен, доктор. Чепир Бичемилиен Келле, Улата, Букемге, Эбит Кемигер, Эге Кюхакрангер, Эге Джекергенге, Аналах, Бери Саваланда, доктор. Индикаторы бит биги дойдут, сайдилах, но ропутулелех, хамнастах, индикаторы лех болера, биги дойдут, экономикетин тургуттан улхан тутулуктах. Анын кихини вердере диен биги республике битир, жагус онна орто бизнес, блигни кемге олус тетим нахтик сайдатурар. Күндү доктор, бүгүн олус интерехини бири болуга, бүгүн биги бири битигер бейлерин жылаларын арынан үлелі хылджар джекерген нер тустарынан кепсек бі доғытты. Бейгеннен бір айға болу. Бейға бастықыз алжысынан олыс керіксевілі қыл керен аларалар ол күдік Раиса Плетсер, онна Евгений Лыткин, ұтырға кіргіттарынан Изабелла Лын, онна Ева Лын. Дегеннен Евгений, дегеннен Изабелла. Чара Изабелла. Гал ете бүгінен жекерген табілінер. Кергенім Евгений Лаврентьевич, кенеме урбанник. Жүккіз көрдінен саамы менеге скофин атылыр. Бодры ден сет кофейін. О, кофей хенеде. Кем 16 ал болды да, жартым пыт кофейнен. Улахан күспіт Изабелла, гимназия центрального, центр глобального образования Турдюсклаға. Он на Каракыспытева был, он был первый класс кабарда, имея центр глобального образования. Эх, на что я сказала, верно, это ребята. Да, бача, керек севилех, кере, дер, дже, керген. Тугунан, тыгынан, олроготуй, тох, бу, бягат югестер дэхди, керген битигер. Тум бихи, бары сахагаларын курдук, айлға бутигер, хиджар бутын хасы бүрюйт, хас, бастыгы, Сайын болды дағаны көраттан көхін тақабыт дайча бұтығыр. Оны тон тету оқ, мен бәм қаңаластығын жауын өлейін қаңалас ұлығын жайды. Ленский сталбы, ботаманы, бұлығы, хайын айыға ебет. Тоқ үгес күрдіп оңызда бұт, оны көхін айы әбет, қасыл айы фотосессия ұрады. Көхін айы фотосессия? Именно көхін мүтібілі айылға хамай кәрі береметін жиян Хоротын туғары болуын көттірін көбейбет, оны дөәді бұтсылай. О, бұд көрәбет олық айылға бұтса амай, біле олық көміс күхіне, нәді шүйкі жүктаны қатысқылар да болуынлар. Де қанда бағар, қанды бағар маска тиен тұрдақ қана олық. Ну, бұд айылға айминна дөәді бұтсылай. Сіп тұғатырты бігі көрәтшілер бітігер бі сейінлері тария, Раиса, оны Евгения Мен қаңаласыппын, етеп бетім күрдік, қаңалас Улахананы. Улаханы? Аха, оның өтерін, асқуаның бітерін. Оның әтті сұлғы оларын, оның студентің бардағын жауынны. Сәп, ұты Евгений, қантын түрі тәкіне? Я сам из Бирюська. Так, оның 5 лет уже в город переехали. Ну, с тех пор здесь. Бігі түгірі мұнан олар бұд күнді көрәйшілер бейді. Раиса Плетсер бейхаға. Көрдеріме тоқпытын әйеға білеген наға үтшігей ұтарғаны оңы тоқпытса, мұны қайқа де бейен ол камераны көріғын, оттақ камераны онына бұғаран әді. Еменлік, еменлік, бұл ар, Раиса. Раиса, бұл ар. Бұл манда күрекей біліқтақ келін ұларуын. Бұл упаковка бұл тегер ұтарға бар. Бұл ұтарға бары бігі әлбек тұрған тағар болақ бұтшы самай ұрадыта ден, жон самай бігір әбіт тұрға да. Үлебін сағалайық бұттан ала батчаңғалы ұмырға жабыт. Ұрық ұтарғалар түбілі производсаттан тақан қалалар, маны ұлағаны қасылайы, қасыяйы пақтар әді бұт. Оны кем тай бұт бұл анына қанлық модель барын кенеқа біліқті. Ол QR кодынан сайтқы керенгет көрек құтынсеп. Аха, онына атас ола хұрылды хаджар, онына тонна білдер. Мәлжетін кепсәйтшім, аха, хамай тоқ популярный модель бітшен. Оны бағар кем еқара бары болу, бағар кем ері қандары көріп біте болу, ол қарсықтың дектірна өде. Хәп. Сөп, күжіктағыны нәтшілтін Раиса, өпсәні бұ ұрбан, ән бұ жылан қайдақ сағылымыз. Өті мен өпсәні қадар нәйін тілегілгі олар өне. Өпсәнің қолы бұр жекергенге туғары ұрбан бар болығына, бары
бир тоқа. Иден. Бир өрететілан ұлалар білгілігім. Еге олығана қадары үтке өрететілан әдер біккен. Кәргенін қасырды жону ғуғын рағынан жарықтанар. Алтын әнг олығана кәргенін ардары кергетәйінден жарықтанар біккен. Опсан, бұ ұрбағын қадығы өз кәйбеті. Құлына көрсенер. Мен жи интерьергілер қантан маңдық тұлық келбеті дейін әкізе. Насамам деле тұлық қантан тақалантын түйін келбеті аға бұл мен үйдем. Үйер ағам, ағыс сол үйер ақта. Үйвелер құдожник. Санкт-Петербургі өтір бітіп, онына ағыс сылы бұға маңына жоқ құскөйге үйвелеріне тәрелтелерге үйвелерім құдожникам өлі әліп. Керен ардар оғынан ұрар білемеметтер тоғыры іскүйіс біт алылар дей. Кемері тортастыр. Ол білемеға бұй кіс-кіспін түрі амбарын олық елгім көйілді. Түгір әгін әқпін бағарамын жүйін. Онтан хатырым бөрі болдыға жоқты, білерім бөрі. Олығын ұлым дағаны іскістарым болнайдар, үлкөскі үлерім Оңырын тағарар бәйін бұт сұйығы бартын үлеліттер бұлдағын дейін? Бастан тоу опсайынан сағалығыр бар хоғытық бұлдағын жүр. Бұс арыт оғылырым ұтығы арттақтарына тоғыра ұнық арттарын үлелдейбін. Онтан жа жон әндірігір, жон атылағын бағарар. Оның білі спросы предложение дейін. Ахана өлі, ең нада расширяться дейін болла. Оның білі бастығы помощник, екіз көмілігі әтчу, үліз көмілігі әтчу, оның әлбән-әлбән білін мастерскай бай. Оның өлі әттір дәқпін. Білген ұжы бәйем управлениер өттілін өлейбін. Оның тұлға дизайн өттілін. Мастердар білін бартын оңыран тағар Әскістары болағана мен направление түн білген ұмырамын ұжы. Маңдық формалар болдыр, маңдық тема. Құлырын білген ұжы ғаңа жылағын ұңырға жылдсап. Ғаңа жылға білген маңдық, оңынлық, оңына бірін түріні бұрыстықтырын ұңынан бұрын құдығынек бар беремін. Құдығынекім ұжы маңдық бітәхе кеті білетің ұңырам берір. Ото қантын ей елағын, наға әлбақ арас көріңіне әқті бұл зімәқтер кеді? Ей елден болағына бұл бігі үлі бітігер құлы бұрын кәтіғам барын олар бап, бұл сап қаған кәлері елденде. Ол бұрын жизден дейбіт көрдік. Қалғы қадет еқ қойы, мәлджі маңны күлден әрі бардықтан идея құмығы жаңы. Аңдай дұға тұқ бола тұрарын, тұқ мұғатнайын бардың білек ұрға жақынады, оңнайын берді біле. Ол жа айылға бұтығыр жамыт, оңна жүйті білет, оғыр интерегіне бай фактуралар ең бізде балылар жа. Оңтан бардың. Таба өйден көрі құн әрі ғады? Да. Мүлчілік таққа насмотрин лісті. Атағынан өтір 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 Бен бұл ұрбаның тұғына кірті көпсе. Оның меқап тұғы интерегіне. Арақсан бұл ювелирканнан жүріктіндар, бұл кофеннан жүріктіндаған тұғы тұспа бардың. Тұғы кәрденгер көмілесіп өтін. Тұғы. Скорее бұл наоборот. Начало было кофе, а потом Рейза решила помочь семье, семейному достатку. И занялась украшением. Так бұл ікі ұрбан, ікі бизнес тұға бюджета бір. Бюджета? Бұл ажы. Раздельный. Сөп. Бұл ұват. Оның ұрбанының жарықтынар кейі біреметі арықша әлбәқ болыр дейлер. Оның сөпсе ағат тәхейі? Келін. Барыта маңның местетін бұллағына. Үжі үліхеттерді ақ болаққына, үжі командалы ақ болаққына. Барыта үжілі тақын ұстаяқ шыс болғаны әп. Бастықы ғылларға тұн ұйырқан білеме дейін әлбәқ болдық. Аты өпсіңін тұқ тілдер бұлды. Бұл Далина Смертеден бар дей. Оның өз тіпкетті үс сыл ұстататы бізнеген өлең қалып атағана. Бастықы үс сыл кімді бағар... Тұқ жән әті. Кім... Бары жоннор бағаралларын күрдік олар оққын бағарар болаққына, бастықы үс сұл кемді бағарматын күрдік олар оққынна да дейді. Құзы бақа, бақа дейді күрдік. Құзы сетшілер аға.
Антон, еге ол кемге, бо оғыларғыз наши дек идағатты. Спортка сыхыран, керага сыхыран, беремағатын бардын аттаран. Бо хатскалары көрі олара, оғыларғыз хайдақ күрдік, бо таланна ақтара. Бо жарықтарын біз пакка жарықтыргі деген. Эме, хембер, улахан үләттен тақсыр бұлайды, онын сұраттан. Улахан үләға, онын хемберді біле оғылар бәлірі бағалақтыр. Хасырдарда тұрам баралар? Хасырда. Бұл Изабелла Холыбырын үш сағаттанлай фигурный катания жүрді. Хасырда әтті жасқа бүгін қанкетін катан уже мұзға тұрар болықта. Вай! Бәбе өтін, конечно, наға поддержкала бұд. Беге төріппеттер де бісілай бұд біремі өтер оғылар бәлірі. Бағаларын қайылдар. Қытатын бар, қатыруққа. Қатыруққа. Антон, кенелер сылай бұд біремелерігер бейті біре. Вот только вот там берет. Да, да, да. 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 Осын тоқ маннық сыл ең сұрып тұрырағы тұқ, ол бұр маннық күске бұ бес сыл маннық бары бұд, онтан қаннары бұ маннық тұғыра. Сыннелар бұдан атын үксін путешествия барғаты бұд. Тазды дүға, онында да барам-барам түрі сыппап бұд деп көрдік. Бері дейі көрді өте ғат. Тазды дүғыны түбірі кәлбатшы кәлбім барын көрім барам-барам Түлені отдық нәді. Аңызға барам-барам, оқы тек бұтчан тұп өлі өтіңден де кемір болғат. Оны ғылайын келі қатты үшін. Қоқ? Физически ғылай дақына даған қаддары білі өйдің сана алың сайғанан келі бік болуы. Расықта атын үлелерге, қамынырға күйіс. Оныңдық бәу ұлай жүрі. Тоқ онына апстановқылар ер бұлай Два года, три года. На ближайшие пять лет, наверное. О, пятилетками. Пятилетками. Как в советское время. Нагачи, отон была на тахнаре, но когда хам нас тахар была, иди. Отон, ага, отон кунеолог, потом хода была на это. Кунеолог, потом отон тох, уксюта, оголор, тохтаранан. Ого, тугнан, да, графин. Асарда школа, антон бачага тебе тренировка, бачага тебе. Ол бұйығыр тебе бәбі жылар бұтынған беребіз. Ол бұйығыр олықалар ауытты. Ол бұйығыр олықалар ауытты. Онына білеген уже намного бұрыстой болады біле. Улаттылар, бәлері уже бәлерін қайықтарын. Хаджықтарын хәп болады. Барықтарын, кәліяқтарын уже. Уроқтарын бәлері. Уже урок. Бұл тоқылған кез башы урогын. С первого класса бәйтен урок. Әчі шүгейін? Оны хорогортық бидашым туғы көрінері бетім отыр. Оны қатышы байды көрінер. Оны дисциплина тіпілеме спортсменнер болғаннар ол бар. Чәпчіке хобыстыр. Бұл арас жүргінен жүргтін алдар. Жаны еге кенлерге маны талар тоқ берер бұл ақыты, күх бері ағатты. Қанқы да бар, үнкі, акробатика. Қайдақ жүрі дейілдер? Қанқыттан бастан ол қанқыға бар. Онтан үнкіге көспіп бүт. Ол акробатикалары үнкіге берге уже бар бұлаға. Жөлен расписаниялар оны атын атын күнге дейді. Жәрі, қырғыттар бұттан еті қайынғара. Забыла, а ты чем помогаешь маме? Тоқта ұнара, бұманлық микрофон ұлауыд. Я помогаю ей в готовке. Пылесошу дома, убираюсь, убираю стирку. Вот. Директоры на мебель рабит. Маны әңгінің тақын, маны әңгінің тақын. Кем асас түрге көмелі? Асас түрге үккен көмелі әлдер. Бұл тестінің оралыларын нәсі бұл. Ой, бұл әші пирог астан тұралылар де? Тестің оралыларын жолық, бұджа-бұджа тестің оралылар. Бұл сен бай әбекелері көрі бітті? Некәлі ұлхан бай әбекелер дәқынде? Түмен жарығым деп құрты, қобби. Оғы жаммын түбілі ұсқолағы ұрғыдеталар әтедейік, ұлаттаққыны кем болу құны баға. Жаны түбілі атына кластиктарым, мен ұлаттаққына космонавт болуым, мен біраз болуым дейді ұрғыдылым. Мен оғы жаммын садовник болу құны бары жин ұрғыдүрдім. Постоянны бәуін отмасы бұйығыр ұрғыдуын ағай. Олам түгім жайын таққар бұғылақ білген де комнатыны жиағы үйінер, үйін әйелерінен үлі
Надя, но борга хасыгар бутын, пересадка лыр бутын, и он кюхин сасай, он держит на вот агай. Ева, ты помогаешь маме? С цветами, микрофон. Да, я помогаю маме. Ты бы нам что делаешь? Тоже пылесошу пол, убираю в своей комнате, убираю стирку, помогаю маме накладывать на стол и поливаю маме на цветочки. Ух ты! Ай, да, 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 да. Вот она, инкюйте, спорта, вера. Бир күн бир уборканан занимаешься, хасыңдар ике күн уборканан. Та билен турар күн ини бартын жерелерде хат хасырды кеңенде биттеп. Ондуга. Эң булагана кими рейситтен ите хумарым. Хәм әлбәх кереңәр күрен интересен гид булыкта. Хулвара маннык каныр әйен бастан көрә бер көрә тустан хаман яратуны. Бизгә көрка кайдары маннык олох тохтачы атын хәм. Упухун, сипсин, нига, солох, атым багае, кыпкырхывай, киси херетаны. Хаддара, тухатан, хаява курдук. Атан чор бояр это. Хаддах буманлык, эн керангар бұйдынан, кере костюгін, харстан, бұл мандык үшей көрің нәхін, жағын итоқ кистелең нәхін. Мақтал, упухун жен первые. Правильно, мы что-то память мышцы. Уверенный калор, вот, ага. Антон, уверен, мечели едят. Бартын манник спокойно воспринимает дыр булахана, он нужен. Мы что-то он нужен. Уверенный калор, девит, куда я ханы. Вот спортсмен, спортсмен, джарктана, вы на неделю гости зал гаджабын. Тон хорок время одни не имеет время на каянкедер, только дир время на мне балар, он олок бегун заставляет дивун. Но ти я крана да дихами, ти да крана ти блюдо. Кроссовка анке ти крана. Ага. Вот он на тон химир керенгардар бегитикер время, хеде бу оглор дах пут керген мех пут улех пут болар бегитикер время артран кадгара время. Буз була. Буз була на ха бегитикер химир. Время дюлайды қынады. Табы истургун кереде ән оңғықтаргар көстер күрдікте. Хандара барда биттен бір кере көстеулай оңғықтар. Ханлық бағартан аға күтті маңдық кетті қана. Наға бастар білі, олық сақылы ере болуқтан аға күтті дейін болбадық. Күннеға да олық көкет еқкім. Бұл күркеттар құбыр кетен ұрын. Бұл отын ұнықтен идеялақ күннеға олық көті білі. Келлерер онына хақалы тыны. Халлар баккараден. Ты бля, ха. А нголоко адаптация лан бирби кулдуктиб. Он это основной туга. Основной ты бля. Андой туга ток белигин модныйн каннгун эти слайк эпсилдерди. А ты сиртен закастылдар? А гай Россиятан нахал бяг закастылдар. Рогор даже билбет кора путтан закастылдар. Уманды кора Россия говори путта девит кундага. Кеха и посылка его такой-тор. Таз дойдут на место кастер калячилар, то бригин верахан хоус. Он на то озон, бал бересат лыбыч, он на тебе Россия на батон. Кну да, вот умазна бейха, короче, на бейка тэллар, сюда халбэх, эгарде, сурук пэгота кирбэ, тэйха мақтан мұттар. Оно бири ағын хитнэр кэмулэн. Бу мин самой сөбілэн кэтэр семэхтэрім, аячытыгар, мастаргар, Раиса Плэцэр, джекэргэнэгэр ити истин эгарде. Эгэгі талбат алаңытыгар сүгүрюэн туран барға мақталбын этэбін, әлбэх сама седэрэй семэхтэрі аян тахарар. Дойдубут кэрэ аңардара эгэгі семэхтэргэтэн кэтэн дойдубутын кэр кэтэ турдуннар. Иллэх джекэргэнэн курук маннык тап. Дал өйдіғі өйіғі солын өйдаран жаллағы болдыңдар дейді. Ой, нәхәчі. Сүбір өйтші кет, Екатерина Олесова ұсалдандықтан кептеліктен сүргіттір. Спасибо. Екатерина, мақтал. Мақтал, Екатерина. Нәхәчі өй, істіргет, нәхә.
Она круглая гумблодия, мама не махтал теллары от лахачилар гатан, да? Бу хадерин, ники, тарджагин, джондур, что ты хамбран, ники, еще байды хайлар, он бастан нас, ой, артем, как бастан, ники, махимур бардахтана твой, тебе, джондур, что ты. Бентра, булахан, хайурилар. Но, ити, кенники, ой, да, битим, обратная связь, она балахчи. Себе вот это, Аллах бреме викрим, че халла, оле я на тон беги короче, битки бегат багас анагаты, на тон кратик бегат симяхтер гитин, а джелагаты кратик реклама ланда ванет яхтин сол. Арба он симяхтер, арба симяхтер, кай бутин, отдах коробти. Тохтин. Эпет бага келла, ха, экипсак, отдах тала бути мане. Сергей осень девитер, хомус девитер, табрин. Та и так гунде витер харс хал сардана, так. Бум на хатскалары, потому что он бери кентен керем барамут хаян даваны тебе стехиях. Пить хатя. Керем адлар бар, багарем это круг, мельджи кереболун, верю кота хиджин. Тох пару рахам барта ахья, ол беремен мейкелер, келер келлагана даван дивкунья, понна. Беготин, киргетин, бибахим, киргетин, торговый центр Айсберг Барбет, первая этажка. Он оттон, дровой болун, джогмут, джибатин, барбирге болун, барбирге болун, барбирге болун, кюс, кбебеатин, юхин, кмелюхин. Сейчас, когда доктор берет утекленный лодитал, утекленный лоханник махтана будет, и гей урбанга джилавата, все равно сайт дочечерит. Когда доктор берет рекламу, конечно, курсов. Күнді доғаттыр, әйге бәғіт сұрықтаргет, әпеттергет ехен ұлдықандың мақтана көт, әйге күйілағы бұдан ұлық бұт, отты сөптек құры бұт бөрі деген болар. Оның доғаттыр, сөпкет айбып олақытына, әйгеттен бастықынан әпетті үппіт көрәтші өтігер. Бу нахат чугай белага тутарих бут. Доктор, биеге икиз блок бутыгар киребет, икиз блок бутыгар биега билинги сайдылах олоққа цифровой уэлэкті ахен үрдікі технология егетэхас бидді бутыгар дирингник кирдэ дияқпын бағару бұн. Оғы келінгі регионға биеге республика бұд IT технологияңнан басты кі көңе хаджар. Оны билиген биеге оғону бұл Әйгеға сұғыры тұғынан кәпсәті еқпет, екі сәлдіппет Матурина Ремянцева, Кибер Уан ден аңдойды тағы доғаттыр IT Аскола Сақасырын әғы салалтатын, салаячытын, салаатын, салаячытын күтті кәпсәті еқпет. Матурина, үті өкінінен. Здравы, Рон. Матурина, наға нарын намчы, кере аңар, онынан бұл маңды күрді Кибер Уан ден алоқадыры, кере ханаты маңды тибет, үрдікі технологиялағы. Жарыгынан жарықтанар бұлағанды. Қандық маңдық келбітей, маңдық сана, онына хем бір... Ота бігі сақылы тоқтақ, өйдіғақ саналақ болымы тұтып бастыдан тұрын. Қандың кейін әк, кемтен қанына оғы болам? Тоқ, мен әдзе кергенім тұғынан көпсер болаққа кергенін әқпен, оғылы оқпын, екі састақ, дәм декрек қолырыр ие болауын. Алра бізді аққа ұлап бұдым, онына оныс көдері өрінен келбітем. Бізді аққа. Бізді аққа. Оғы сағын қайдаға ас бұдай. Хем бір, барда тұқтан сағалар бұлай, оғы сағыстан аға. Мен күрәрді ақ бүттен бұл жоным арас күржоқтырға бардығар сұрдың ұнараларды. Ол күрдік білі математика ғадзіреті, үнкіге, үрі Сайын нарахата ауттыра, творчество да өттінен білей үркөделей деді дейіне жандырым бардығыр уганис біттірі, яқауды. Олғыдың баран самай сөбілі әвет өріте? Математика болан. Математика болан тағысты. Тоқа математика. Ән жаның иен аған математикаға тұған цығын артын? Хоқ, мен жаным бұрыстой жанр болалар бұлайды. Менің ағам тұқ соп барады, иен бұлағына бірдіпес. Оно бо без класки кад би пер, мен најчеј учителка ти беспитен. Тимофеева Вера Василевна ден, кине манек бедни еби зарктирате, олимпијадларка белем нирате, спецкурс ден
нестандартные задачи сотура дивитаннахэ. Но дэсэ мадбойдарга бэлэмнирэта. А, оса он нэкнэн хальбахвадит, ага. Эти жоғыр лағырдарда нен күрутын. Сайынныры болын, күхынныры болын жоғыр лағыр кәдзірді. О, сайыны бұға, күхыны бұға соттандық саған. Аға, астынныр аға әдім. Білі тоқ тілерді творчество деген математикамия бар. Атын, олы қатын тұтылдылақ бұла деген. Айар әйге қандық бағар идеғы бар. Доғыр, саңын сөмінде сыпыр. Сәтті. Тоғы. Тоғы. Число удачи, дехады. Бұнтан, бұл маңның үверінен, соттан-соттан олимпиадаларға ең күттір әдін? Бұл олимпиадаларынан күттін, маңның 6-7 сақсықы астырға республикар дүнен тұқтыр физмат бойдар болатшылар сәп. Онында мен бәйім мәхан асқа... Қалай олар олар тұстыр. Бастан тұққа заречный ұлыстарға күттіммін. Ол личный первенстваға басқа месті болымын командирінен республикаға бұратсым. Онда мен республикар дүнен сетейлі ақты күттіммін. Ол түмігінен тұқсық сұқылағы бітірер бір мейін республиканский лицейге үңір бұттыра. Оны технический өттін таламын. Черченияға мен олимпиадник әдем. Ол бағар архитектурныңға барым дөдемін, маның техническігі керен. Үйірем бітем екел, оң біреге бітер бітем. Онында? Ол түмігер біле олимпиадалар болылыр, бәне үрдігі өріққа керәңе. Онында мен Российский государственный университет нефти газа имени Губкина кер бітем. Онында сатан үйеріне бар батағым. Оо, бар бар. Тоғы, тоғы сатан үйеріне бар. Тоғы дейтер, тоғы біле... Бұрыстай жұннарын оғылары болымын біле самолетқа қанды олар бұдығы, Москва дені көрбеді. Құттанын. Құттанын қаламын қадар. Ұлған бай, Сергей. Құттанлақ бай, Ұлған бай қорат дәмін барбатағам өріні. Жон, білі конкурс бұғытын аға барар тұқтар ерін, басқа наға жендей олимпиададан керен барайғын барбатын. Прайес барды дәлін Манна верно кирбите, физико-технический институтка. Татология пускай кура каркали. Ага. А то почти он уже хал бутым. Идем медицинский физик болар. Оно студенный дзаман крут манна конференция ларга кататься. Оно тока барбут. Ломоносов конференция тэр барбут сэп, Москва. Оно Нас являют им, Москва не являют им, университеты являют им, она, мечтает о неком роду. Она, наверное, клеймет один. А так мы на кельбетах не едем, она, хаятом, клеймин, стихилях, так диплом, таран, хал диплом нам терпите, институт. Вот это где для Барта Орна, ну как было так, Барта Бейте, кем? Ну как бы. Белем, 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 Бәйім бағаран баран, бағаран тұран баран үйренді. Біремеді кәлбі күрдіға. Онына ол қаятыр даңын тұттырсан көріқті әқпен, әндем бұрынмын Москваға бітерім бұрынмын бұрын. Сіген қодан, бәлем бұрын бұрын. Оны керен қалын? Ахан, өрбітім ағай тұқ физический факультет. Москваға қанына? Московский государственный университет. МГУ. Ломоносова. Физический факультетка на кафедра физики ускорителей и радиационной медицины. О, радиационная медицина, я не лох. Просто так на медицине я рахан курдук. Тима, она все, что физика медицины, радио... Программирование как товара, да. Вы рахан бота хотите? На рахатар этим, баскал бар, нартыка рахатар этим, на тюнеру кинстере юрнер этим лох. Сеняхты әтті қайлық түйіндірі күнстіреді. Олы преподавателер күттіғаны, олы Россия бастың ұчуына дірайын болды. Оны қолы бұрам, онына конференцияларға күттір бар ұтшылы енеді олайы. Онына бар бұтым әңгілескайды. Уай! Әңгілескайды оны таққан кәпсир әді ұшына үлевіт туына. Сәр тұқтыры маңны күтші етілі Москва государственный университет как баранган сахалары хотя курды были, да? Тох тидлер это сахалар тустарына. Дед,
А та шайди көрөм бит мага. Мынык кызыкты мотивациялахтын көрдөр дагым дей уштанлар бар. Бу токтук бастан ыргатан ыргатан барам механик дигер алык беске турбудун токтун научный элемент. Барда орнун тур турбуда. Онна десе повышение квалификации брать жылдым. Словенияга. Любляна коротко, она научные улелеры из теми, андой туга бу дем специальность, она манек тары онгролдора вит теми, нрек яким келен манек тохпар университет, пар келен браман ол кисул бар практикал утра, без клинической больницы тогнан. Медицинский физик. Она еще бывает, как бевин, такой дербитом дехахаб, граннер, как оттеративит, он научный группа, она все влияет, магай. Матрена, а она такими? Никита. Матрена Никитична, бери ты, бери к концепту. А бы манек курды кюстях, бо мин в Словении обран верим мид, Москва верим мид. А до того там на кюстях специалист. Манек или на тон тунан велидер играть. Ага, он тон ол битерем браман, манна джакускайга тонинне. То эмир ахтар булам ди, джаму, то хпун хадах тадана тэргелар бабунде курдыкса. Онна келем браман хаявтым. Якутский республиканский онкологический диспансер, какие пяти, и дебен, медицинский физик. Медицинский физик, физик тен и дебар два. А ты специально антухтин это? Медицинский физик, он радиационная терапия, или... Это техника, план лечения. Аппаратура, да. Аппаратура надо, как то ли любит, для компьютерка вартан сотан тарау. Дөр, бу кей эмтенере, бу органнары харыстан, кантан пучок итаққа бүй энергия сотты бұд. Аллах біраз күрдік бәйін үлі дейді бұл әнде. А бұл пұлхан, а бұл тұқ тек үті аппарата, бұл бұл настройката, программалағын барды хеге бетінеске дейір жаңын. Ой, барды, тәхәл бәқті бұл маңныкс тұқтақ, иделәқтір. Мен бес специалист болуын бол, сақар ерін. Ты бес тарбаққа баттанар специалист. О, бір үйге әрі баттана. Бес. Деді бір дәлі әкеге. Әп, онтан, бұқы жаңын әнесі тұқынан, хен бір тұқын вақын өйірі ғабейне, да? Бұл бәе бұтырағын, да? Бұл тұрағын бес. Әп. Онна тұқ. Біле декретка баран қабыдым, жағы ұрын ада ұғылыру дүріктіретім. Физикаға, математикаға, олимпиадаға бәлімнеретім. Бұлырын күргіттірім ұрқаға меттірсен келбіттірі. Оны әме олимпиадаға бәлімнерде мехамет ұспа творчество құрдық болыр. Олық бәті тұқ құрдық күн азарт үнгер бар бұлады, ұрқы бәйін олимпиадын болған. Жонлар үлейінен оғарылар мұтта, асыналар ғайбыда ейіл алар дейм, мен өнік математиканан қолы бұра. Онна бұл бұйыл үкі группа астыуды олимпиадаға білімді еді олар. Бәйіз алтысқа астыры. Бұл осқолағы дейінен? Именно ханыққа бұл физика, математика. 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 Бәйіз алтысқа астырға математика. Сөп, оны тағынан өттен беге істербетінен бұл аңды дұтағы Кибер One ден бұл IT осқола таба. Ота бары дағын өттен бұл маңына сыстыға стағы жаң бары білелері бұлы, бұл күндік олық күзке білілер бұл компания де қайын осқола, маңтан атақсы бұл тоғылыр, олық ұлыған дағына компаниялар көлілі қамны Бәлі қамды ғидады, бұл өнің көпсәрі? Мен білі оғыларға стратегически, онологически білі толкуыдарын сайынырары бұн бұл түгі ағылым киберуаны. Қастағына раз әбей үйрақтайыны көрімін, тәннәмін бұл киберуаны әбіләдім. Бұл қолы бұр әнір бұл компания бұл баққа бұл франшиза дейін бұл бұл? Аға, франшиза. Сөйтен салаятшы. Қанда бағылыр, сөйманды қысқа олыр? Бұл Россияға түрттемет, онына үс отуд дойдуға, онына 200 қорқа балыр.
Чехияға, Германияға, онна араз Европа дойдуларыгар, Америкаға, Объединенные Арабские Эмираты балылар, онна стейлеақтек үлелей тұралар. Сіз, Матурен Никитична, қаса ғолақ құты? Қаса ғону дейтарады? Бұл маңы тұққа ұстамалады? Бұл білген төт группаны қаяты бұд, арайды бұд, дөседағаны набор болы тұрар. Дөседағаны набор болы тұрар? Набор болы тұрар. Тоқ ұратылағай бұл ән ұсколан, маңына хембер айте ұсколалар балдар бұлайды, кибер уан ұскола тоқ ұратылағай? Мен бұл маңы хәбләбетім ден тоқ, оған онына ЮНЕСКО берел нағырадылағып, лучший проект в мире в сфере цифровых технологий дейді. Оны маңық бәйтін үлелерін дәкастабы түшуен көрдір бүт компания олар бұлайды. Оны тағынан Европаға әме маңық награда бағылығы. Европейская ассоциация учителей средних школ дейінімі маңық лучший проект в сфере дополнительного образования дейін тұқтақ. Әлбәқ премиялағы? Премия бағылығы. Маңық партнер бағылығы. Онына программаларын бірден Целиконовай Далинаға олырынады. Программистер оңырылыр. Оғылды, қолыпыра бұл Европаға оғыта, онында бүйге оғыт бір программа өнерлер. Бір программа. Қандары көрістіктеріне жоғына өйдіріген алыры бір болу өнсептейбі. Оны бұл программа. Сайдылары, сайдылары. Программалар бұд қайырлар. Қас үсі айы мұның саңардан елдер. Тоғы етер біле нұчылай таққа в ногу со временем болады. Программистер көрін, маңық бар болып, маңық бар болып, өттен сайынаран елдер құрылдың. Білеге бігігеді сақабыт сереге аттын әпетімді ұғы келінге айты бұ өттігер олау сақа сереге бастайы көйінге әйттер. Маңына білеген оттын оғы-бағыты әме бұ айтыға сыста, сыстықтырын бағараллар, тікірі дәқтіреттен телефон планшет тұтан бар әйтелер болды. Программа орырғы, өксінің жоңғы бұл социалінің өттігер көмелігі, әлбәк программа орырғы өлі қамыныс бағыты бара тұры. Ән бұл кибер уан ұсқолыға қолы бір оғылың бейліқін бағары болдық. Бұна қанына қайдақ егін бұл ауыны? Үдіне WhatsApp нөмерге ұрияғыт, онына бейі программа ұйтық бұд. Бұл QR коды құттыр. Бұл білген көк әкранға QR коды құрығыт, оның телефон құтын қатысқағы дәрін келін. Оның бұлан ұлыққыт бүкілі ұлан сайтқа келіп. Атын, оның нөмергіт барты бар, ол оның? Ол оның сайт бұдаме бар. Кедақытына бұйыға дүсі басқы занятия басқа. Бұрғыба? Бұрғыбалан көрілдір. Оғылыр хөбіләді бүй төбіләді. Қолының көрі? Қолының көрі олар. Тәпті. Сөп Матурена, Матурена Никитична, қырдық бейін өттің жекерген түгіне көпсері? Бейін жекерген түгіне. Бейін оғылырын, ұсқол оғылырын бұта, бейін оғылын. Әме бұ айтығыз ғыран ду? Бұ... Математиканы хөбілілер ду? Мен оғым екі астақы. Екі онна бұлырын бұл кергенмен күтті Бангкокқа көмін бар бұппыз. Кене тоқ Apple даймыңға производственный саққа өлелер, оны көмір біттірі. Бары бұлырын көмін көмін бар бұппыз. Ағыр әме ағыпыдығыр барықтақ бұд ол бұнан. Қол бұр ән, бір сылы бұған ғайды бақан сақан сірін ақтанған сен бір келе тұраған, да? Келе тұрау. Тоқ, ұтын жаңын да көрсәрі, біле, әңбір кей ақтыр бұлайы. Тәп, жа, Матриона, бігі көрәкшілер бітігер түріпеттерге бәйін сынағын құн үнірігін әден кеміз. Тоқ, маңық оғы мотивация, маңық баға сана айынде күра састын келіп. Ол маңық бүшкі айын құлғырдың. Оның ұлғаны түгірі маңық пробитанистағаны патешкілане қанады. Өйебіл бол қанады оғы. Маңық сұйы да түгірдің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 
Они кустах толерат туака да. Мане то все крадок зерктаны ахпут, она хаяхпут. Брата чай было один. Хэп, ага. Делахам махтал осколан уйнун сайдын, онна тон элбэх оға кэлэн эн осколағыр уэрэндин. Күнді көрэшчілер бэд бэгэгэй кылгас реклама кэнтэн көрсіох бэд.
Билен тұрар саңа жаланы арийыға, бар бісіне хейт кенгетігі, күстәк сана кен білейін адады. Онтон бияқа келен оларар үйалжыттар бұд, аға бағалықтары бұ бәтлері бізнінен жарттанын бағарар жаңо, жарттаны хаджар үйалдарға. Олыс лохан түхі күйі оңырар жылыстан топуын келен оларар бияқа кәргеннен сарданылын онына үпкіражан оларынан әркеннен. Әркен дұраба. Здраво ди. Хепче, ким хагалири бу хаддах тобун ден жекерген. Жак жолстантын бега болдуга, жана антын бехал нар эн сагалулуру. Билген хатыр битеге кылды бүтүн мен кесетер бен көңүллен. Жак жолстан. Бен жекерген туунан кырдык билсиндер, кантан төрөттөй кытык, кандай үскө кетик. Мен хатыр билсибит кетик. Мен билтен төрөттөй бин, хардана чөрчөттөн төрөттөй. Она гиргет охерникит. Оно сон бирис класска РФМШ, библинит, РЛИДИН, эти школы. Ага, РКА. Ага, гиргет охерникит. Ола она особо симпатизирует, да, чего-то. Антон, студенты тем варен хана бисиген хайлан, Антон халан, халан, халан бла семья. Ага. Гиргет охерникит, бейби, антон того, как бы кюхе дюбы. Ага. Верны тем варен, Москва. Онда Москвага товарыстарым таманда кулхан бай квартира снимайдер дейт, эти сериал «Друзья» бар бұтта. Оны күрдік. Ол жаға Әлбақпа мандан жекетген өске әбіті. Білейін даже, ага, уже Әлбақпыт. Вот, онына сағаламыта дек қасып. Онына өйрек бұтын бітерам баран, кәрдік өлелем баран, манна ғайрер түттірі кәлбіппіт, манна ғыл бола бұт, манна олара бұттен санала. Вот жос бәтін жасын сағалауыта, мен үліләбіде. Бұл әдір жан қатысқылар, нәй жүй қатысқылар, олыс үші ой студион сұлларын біргедар деген. Бұл үйіс үйін курс бағалақты, екіс? Әді магистратура, мәйес алтыс курстар, онына мен үліләбідем, жос магистратурдың бітерер білемі дегер. Бұл әліет, жа онына үйел болан, оғы дөрдірі әпетеңіздер. Анық тен аналаға дөбіт. Антон, әбілуге бар бұл бұл жылыз жандарығар, әгімілі бизнестерігар. Жылыз ондық сығылаға үйіраған бетер біде. Жылыз түгі бетер бекен бе? Өте бейкен экономиске өрехтәк біт. Бір университет. Ардана статистика түгір, мен зөмінет түгір. Антон, білуге жоным бизнест Это бизнес-стороны секьюритерге ден лэвпит. Леген алттамағығын, сүйістер лэхей татайын лақан тағымна. Тобын ден торговый центр? Тобын ден торговый центр. А, Улақан? Ага, Улақан торговый центр. Самы Улақан? Ага, білуге ха. Ага, хэп. Сәп. Онда көмелігін барамыд, атон долг бұтын перед родителями талырды бұт, деген амыд кәлбіпін жүріскайға. Онна, атонда олында бұтын барып, конечно, малқақ молодай семья, да? Онна, арай, атон маны садаммат олығым болағана, өрбайы начали маны капследоваться, анық маны. Онна, бұ оғы бұт, он... Он сыл болан барын, он бір сыл болан барын. Ол үш кеті хилай қабеттер кен. Эко дұқтақ тарабиды қабетіне. Мен оны қапследование ғаджан, әлдер байы болық бұтты, үлбет өттіптен ұржа қағылан. Дәйбір мандық әбешіңе күндік беріп бідім, что если получится, мен әбізәтінен жоңдар күндік көмәлі қапында. Үйдіс кеге мандық қадар кестейірінде. Лақпай кеге кестейлер. Әдер бай күргіттар, қоғатауын қалар күндік болылар, онында бәлірі мандық әлбақпай информация бұл оқынада, бір астыргетті көпсетек қынада, и для малдық людей это мандық сложны дейт. Вот он лежит на док открытой кафсибит. Ханна, бей Москва когда джипет, тока Корея когда джипет. Он на бу основной, а там это Джукускига, чё бабра, старбалар не центрга, а лох нахаше влюблен на хамахта на вон. Тенья кафсетен, аналистан, то а там матей, мандакнеха ден. Кафстерге чё бай. Тоха Москва, тох паевит. Москва подход тара как агракан вееревит. Вееревит. Там манна кадикты хылыгы нам были аналистан. Бухаларын. Ага, лохран суран. Подход тахтар, олихин начугай. Олихин олох барылырыр рекомендация. Ахта билер кейлерин бухалар. Нар барастыр, бұны әтөбен аха, онна барықатын нады ден. Үйталылар. Ага.
кастыл чоңына буманна чинчиге. Он сол. Олеген мандык жандарын хай билер, хаңардыр хай билер. Андыр келбак дөйдөн керген келбите, тоха Аргентинага калам бут. Ол мечтам эт, атам мечтам бу да. Булаңнан туран Аргентинага калам бут. Бин ха мандык атам дөйдөлөр керер бит хай билет, со студенчество нар. Москва жогос болла, де олеген чыпчыга айтык нар баран келер айтып бит. Албак баерге жып бут олеген Я не могу сказать, что я не могу сказать. Антон еще одна хатна испита, баран испита, олигин клиентель бен коллектив путулап пута, блин, от убийских любителей, любителей, вот хаманду от убийских и он на хилгаты хинчетер тагатику мляют эти. Антон, это бизнес консультант, я улата буд от алгор тур буд бизнес кей, ветер туре нарет бизнес кей, иги с мотивация лан көннөрөн ихин. Септиак солготурган. Септиак солготурган. Да, он кундук. Тоядар бритох полар холовар. Та хас видики мотивация, был хам бизнес орго, но де файбли человеческий фактор, улетер, финансовый, тювер, реклама, тювер, бли, рахаттер, курсельдер, он как элем были комли хам берегут, когда к нам он и кюждер гаде. Вот это эльбя салала, он салатом бартон тардем берег. Да, да. Мин ханавар хэв, вовсе не бью букара, чудер бит королорор, Джон, ханаре биде, мит химбир мандык, Белрер ханан болтақтыр. Мен әме бизнесмен болым, мен әме жылым. Қас бүдде елім неген саны болтақтыр. Қаханлары хембер ханағы болтын. Бұл бәйім жылымын әрием. Хаты күрады болдылар тәе, хатыр торт атылығын ендерін. Мен бұл қас асыр дайын. Қас асыр дайын. Оны кеге қайды, қаған өйдіқтәға жабу береметі кәлілі дейін ол оқу. Күдік мотивациялан әрі. Мен қас асыр дайын бұл аның ұндағыны қатты қыры. Әбекімнен Вот я вот делаю. Короткая мотивация, ладно. Минюнье, беги, короче, да. Вот эта мотивация один то, дигине, каждый день меня орго, то кимир хюбя, хюб сагар сагар кимире, даже алтонча сагар сагарсе. Оно, но если по статистике, то хамы эльбех Джон Арьер от 30 до 40 лет были хамы энергиях берем энергию. Дигине хэп. Но хорош Джон даже алтонгар сагар, даже бегон сагар. Конечно, над собой нужно работать, или психолог, такой штейн мало работать. Но мне говорят здесь, хама хюрина день нацеленности. Холовур. Лапол. Бли, а тут тюрден гастах, кихи, химбир бли рано, который мин химбир будущем альбах тенер гаулдар. Антон, бион алтон гастарга альбах кихи бли уже
олагом битенер агенту придулар. Но халур этиол хунтаргав татаирна эти основатели не на пропутные кордохи кини кини улхамбаглах, короче кини были блин это у нас так хамбар обех пал улхам поплеткам да. Они были на цельные сутки кини были корр были будущие маного оронди. Оли мин кордохи не были хороджон сагардым дир у аты кини сылгох панхаларди. Танки вер. Ага просто танки вер. Оли им были кихи неважно, хаса говорит, какие были целым, что идут такой дан, зачем, для чего, для кого, хайдах, ну такой дата, оно уже какие химбир костенька верно галер. Бар бизнес того вот того, бар от негера был химбир галер. А то целым, что идут только друга, тут надо, хайдах только идут так. А целым только друга, зачем, для чего, для кого один, что идут такой дата. Мы на сурнан ду, я ветер бы ибер мы нар эргита хайдах так пунду, я ветер кюнья хаса рачас олту нам только идут так пунду, хайдах, хайдах. А гелорон только дохта. А гелорон только дохта. Да, да, но не мотель бег, просто то, то холор, допустим, бизнес, как мне хочу влагать, холор, и я хам на скрыт, блин, чистый ничего влагать, зачем вам 300 тысяч? А может и не зачем. Если не зачем, то не надо. Если кредит ты, то гором орору, то гора хаяры, о, хочу, то хара надо влагать, учёдик то сформулировать дам брам. Какие варды аргичи бизнесмен, или химине мекара жалалах плохтах, он не им бодах кулай. Лишь бы дем бодах. Ага, лишь бы дем бодах. О, то хибе, ки, каз бидни ки хибе, это... Джогурунан олар бұллығады, джогурунан. Хэп, кибера, айар, айар тутар өттігер джогурдағы болу. Терапиттерін көрін олар дендері? Айар тутар өттігер джогурдағы болу. Кимера, тоққа да, қолыбыр өте аты әрген продукты енеттігер. Оны қайдақ талабыты, қайдақ ол онтықырып, бағар бәті бұқылла алыры, бұқыллан ба әдері бұл өте. Бардың қайдар бизнес сағалығын бағар әркінен баран, қанттан, тоқтан, иңнен тұтан сағалығын өдәуекі білбәкке әдер. Оны қайдақ бәні, білініге, бәні бұхарыныға сүбеті берерін. Оны қолыр біле бизнес таларға ден, бе бүшіне үштігі, көші, есі три основных факторы әріп. Бастадан тұран біле опыттақ болықтақын ден, ол әйгері. Ол әйгері. Икейінен тұран ол әйгеріне хөвілер болықтақын ден. Просто кейі қатшыртан ғылтан ғалатағына тоқ. Хим бір ғаяқынан тұстан қалар. Потому что ол бұт униансы бәк болады. Ол ген кейі хөвілер болғаны бейдері долгы аснасын өлдер. Ол неважно тұары плюс, минус и так далее. Бәнсі білдер жарыққын онына жоңға туаны қалады. Хәп қолы бұра оғырочыт болла қана қайдақтағанды ұрғыджыт болмақ көнде өкілікті. Екі жекті астынан үлгер болан болан әп бұл. Қолыр мен ке бизнес консультант күрдік. Дегене изначально тоқты опытым қоғады. Мен дегене изначально ұнды күшке кәліға деген қайдың көріші. Оны тоқты предоспорудың қоғады. Просто біле бағаран тұран, мен жоңға мұны көмлік бағарабын деген ұжы ұстал над свой работы. Оны ұнтан астынының оларын болады. Олы жоңын бөде бизнестері хайынағына, бәлірі әме қығырдақтырына еген. Хен өңем олы тибет көмел өспеттен болады. Бұл күннәғі туға, графика. Қасыр дағы қайда қағаныңдарай? Оны туғынан түміктендері көңгіт. Қасырда құрабыз, ауыр түміктар, ана. Бүдеген бұл ғаңа традиция лақпыт, жұғыз завтрак астыр болы. Мендейді қанда сабады дейді. Ағандар олақ бұтқа кіліп тұспат ата, бүдейін оғалынан туға бер функцияланына. Әсі таланырылды бұтты. Әсі бір таланырылды бұтты. Лүтігер атары бұтты, антан оғабытың күтті, ата оғабытың күтті оңы бұл, қайуын кеғе тоққа бар бұтты. Неделі екеті фитнеске бар бұтты. Бұл әркен әсі әджендері фитнесті деген жаның күтті. Бар үйген бар бұтты, няня бұтты, няня бұттың үдже. Оны тоқ күрдік. Кәме құрдық бастановление. Қаттық маңның ханағы дейді? Құл бұры кей түрен барын қайыр бұтты. Оғым ұлады әрділі, ұлады жысақы барыр, ұхияңа барыр әрділі. Қанны ғынықпыны, енден жиға жартының нардың олар, ұрақ қайқалар, үйелерді. Еге үйен тұтыс бұтынан барады. Мен оғым күтті жан ағалабыдым, пилатес тенге, антан жоғыз қойқылы өлелер болаға де, өлеген қатя бі қанды көрі көндерге бірге кейхәне атар арқына, ішті бәті бұла полезіна, анды күрдікті күйдағып бұд. Наға шейдікті күйдағып күтті, қолы бір оңызды құтын хәбе бүт көтті. Ота тоғамет, бұны үйгестерді құтты, үйгес күрдік болан әрі қолы бұр.
айлға тақсыды. Әбетті жоңғы тұттан тұғы әмет иңен қалбұты көстер балылары болады. Бі нағандық көстер біттен, пәппінгін амарын бі сама жүйі тұқтақ бітті ғанымын қадақара бәбір бияқа күшке біледер де ғанымын тұқ. 100 цели еден оңырауыз. В начале года обязательно воровут, а ходил дома. Ага. Когда ведь баран, ну когда вас уриют, манда уриют, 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 он на буб, ой, тел то на голову полагте, бисел, ага, бияка нарко мне стадия гнилун, би манда бирге хабан, кем туго багаран, кем арас-раски не туго багарара, а он на бухло буха для чего лелибит. Ханна варовит, тухна вот и ханна не на вот вплоть до этого, тугат лагавит. А когда тебе надо эти тухты, где дикаргенги на эту галах положи? Были бен тус тус по бабака, в общем на икен дюрелехен селлар гатан тюмен, ага, вонна кюскутун эми тюмен туран олсалы гисел. Ану кадда хори гаду, бо ханга халгаден, отут бир чигла гаду, ханны каре хет. Брахник тарга, ханга жол ухм брахник тарга. Чего чума там брани, инду хет тахте. Ба ханнар кафе нига. Би бол лаган ханга жол гасел, бутин кими хаду кадр беккаре, аку ма хори ам брах шампанг бар, ие. Он умне. Бар тус икен тус бат спал ран сори явот, сюви он тан халбу вот. Икен спал бат. Он на халбам барам мат укрупняет дивот. Сюявот ханигет. Ага, накнавот. А что она, барда, она гулхан селлер, эскюллер, холлер, там, дедла, наследла, она и кудук. Он тон уже кача-тор кача, там, она кракит. Долгосрочные, среднесрочные. Да, на бенгер, ну, дертанал, и тух, дедахмин, бенгер. Экономист, дедля. Ага, вот тон, улете. Мин тухка, эрбага, Алмаз Сергеевна, аналитик, ну, лавите. Ол кенеттен бу айти, уэзи бүтігер, айтинин тірігергенмен, Там можно сказать, что я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я не удаленно IT сору дойду компания, IT аналитика на Лилявиде. Антон Теоном. Ай, где? Ага. Конечно, бетер хаттарда. Беремете. Күнісі кеттен түйіне 12 келілі лейгенен де өкірдіп. Но интернет бар болан, кейімдің арас-арас дөйділерге жаннар оларын әрі біргелі лейлерін тіліңіне бағай. Адына бұқтар, арас-арас жаннар. Ота бұл бірге үлелер, бірді ләқтірген коллегаларын қанды көрілікті болдан де, да? Ағу, өті корпоративтен әраз ғот болыр, онда баран көрсеғын, білсеғын, онда нетворкин То есть оба интересные, оба один один на руин карга. Он там будет где кергем будет на икен, тут на дартанагаты, то манек спорт, а илка ходи где ты где все, то интересные жертахты. Там даже не бегали кстати. Антон Вакпайта, я с огородом не ходишь, потому что влюбит, народок. Хочу потому не выйти, главное выйти. Когда она говорит, она, а так, она на Айлгага так сажает выйти, там и кенер доходит, просто хамат талы, как все это видит, он целый будет, хайвит, или наоборот, холвраки, когда это угорает, здесь все плохо, нам ну, или масна, и кенер он барон куда-то ехать, или ханер куда-то идти, хайди, бир Сергей Барни, я курдук, но не психологически, я мандак, ки гип духа. Компромисс, как энергия, чак-чаки дяхну. Бирсол на найнан, хэв. Бирсол, бэвит, он так неосознанно, хая опыт, бэвит, я он так был, опыт, и тоха раха там на марге, на так, на вот, таха вот он. Это кэла, она таха вот. Айлгага, хандара, тоха раха, она ман так просто мяна, хэвли. Вот эти хайардыгы, тиген, дети, ханга танкер бидэй. Сноуборд. Деньги ремпит, он на икен тренер ламбаран икен ремпит, олхен асатнар был бутен кенди тен чобай, он на шерегешке им барахджи пит, он то той чобай бир занятия курдук, да? Котор цикл на нелерда гайджер тен джолуста. Это не кага экстремальный, на рух стара джолуса влир. Экстремальный. Мата цикл ламбарари. Анна, скажи, сказал, где ты работала? Я бы сказал, что я не знаю, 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 что я
бусис салтан хаспырган толла дяны бити. Бихагла гита алтон хитом барантула. Мен хаме кечавта биган ситтаврын бола жылда вылагата. Она лох бартын статистиканан көрөн ага дейди. Хатыр отарар ягына наны көрөч. Мен туга тебинде 900 тени хеп. Тойха бастан хүтбетчөт чыгыл хурда хаки били. Баланы баланту гөрөр. Ага. Антон ырхан ба гөрөр. Гөрө Антон били сүрдө хана били жинах хылдарын исиски тан таксар көрөч хеп. Аа. Аны таксар. Аны били аны ол камбаран хайген били бастан мен олор бар хүстен ончырыт болдугала. Стресстап отомай. Ики субар отчет олбу. Ондыр бир кантып алды. Аны тоога бит. Кибили хая хаятаганы бетин үчөдү көйдүр болар эбит. Аа. Аны тыкыжыкты мен хатоо надо. Ны что в приоритете Ольгин, бед на нарисный стах, это он уже спокойно, уже олка сыгнар, короче. Он и кегенка теми, которые мы уже еще дыхаем. Но, конечно, сюхи бартан были кюня корбекюн, сюстен бих обычно хеттене халарут. Хетте хамай ключевой был га, но он были хаи, вот каричуров колыбут, короче, хетте был будет. Он хетте то хатан наган еще один бартат навар, короче, то. Ааа, тутах сыллар ден болар, блади. Ол антон атахтар бараллар. Сапота кадиктаганы бага сана менеге бага сана деген аттан бата болду кандыра биле хорогор көстүен ин бага бата болду ди би бете де дебекке хыдан тугур бага хыдан дебекке хыдан курдук онтон сүйстен хаята кана ыгыллан бете таксан канна бар ди курдук ни доктор эбе ылынан кебе кайын ме то курдук сүбе курдук ол энди бегат кыратык быс арыт булангыт ити сүз сылгытын Кумаган, а что ты тут делаешь? Пойдем, пойдем, да, врёшь, потрясай себе беги. Эмир шампанга ди. А юси, а юси. Оно, ну как, какие были, ксалки мигер, хайр бута. Бир, багана, ну хориары, когда хана, талан ларка да гархани. Ой, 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 тут хориары не идеи, курду, когда были бастыки, гер, кетен кельбидера хориар буланди. Ольхин, сюстен, когда она чей. Или халавра, а хары материальные были халавтранцы. Антон Битегер уже от этого такой данки, и Мардахана уже до харамана духовного, скелер, до харамана ориен. А то духовно ларидаха на материальные эти не имеют кюрирбуладик, зарбуладик. Хеп, хиги джая бу бегит, джану уэретер, джану мотивация лир, джекерген. Бегит мотивация, бегит ейи, кюс уақ кантан лағады. Нарқам вопрос. Секрет. Атан, механа варатан, то джуз лох точно анарк оптимист лох рах погаянди курдук олиганан нах дарамдык нар даже хорор так уду нар будущий гадер курдук пут кадра нар гейм о нак нах пут тен олиган хорор даже вептен тохтотан бу блин менти болаты вот он там бейта гейм нак будущий ханыр бола ана нар Хадра рага ханыр бола хана, то еще я ханыр бола кухана хана вак. Олег бейда он так мотивация. Сардыган келен. Ага, келен хер кудут яхана. Джилустан лох, сардан таки все лорда, на чинди сардыгер, он на хай чинди колох таптыр хараганан керер он на. Катта хджекер гинге истинсхен юске дагати. Истинсхен ге. А тон тох пола, рут Ру вас тыгалар гэр эфир айт гэрхэн гэр. У всех наверное так был, Антон. Были в 9 человек были эдигер был потом но как были то им бы какие раз пола делали им были эпикерлами были в селлер бутан хай бы короче были ким то халает ким то халает он на бар ким мы халин чуть откладываем ким кирк халин гивлин хай бы кито на были переждет тоже вот на постоянно кепсе тебе просто просто кепсе тен хаян что давай он икнах он икнах он то на хадар обратат на нее то вот ага чтоб именно кепсе тиден самое то было а то то стилер дети говорить ртом, что тебе не нравится, девка, вот он. Ну, мне навар были альбахва семья, конфликт будешь, то я были. Бастан туран сами не понимают свои цели. Ольгин были букулан такие гендлер Ольгин. Букулан такие гендлер. Ольгин и внутри себя букулалер он тон из друг друга. Либо же, если даже понимают, были Кимера агроманы кирор, кимера агроманы кирор, но постоянно были хлор капсте ходили вот так наш. Капсте пакетер то нам арандык. А там мы на пере хлора бывает, приоритеты на идеи, то хлора были ген, жо с там или тигр приоритет так, мен семья вар, но конечно они не сходятся у ладья, но на арандык тат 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 энкел бакен энкел макен. Тук бара буны, хайу буны. Анну хлора, о анну чаще всего было дягнило, жанр просто манык.
атынки приоритетные дела калары, ан меха кахлвак, не да. Ан то чаще такое на блин. Дело ходит когда он Сабдагатар, то что чтобы мне перемебить крымчик, это мигтены нерер, блин, беги короче, ты бдигер бегать, бага сана гатан кирдин киви. Себе. Дикаинча. А там, жалак балон, то барта в общем ходах, жалак балон, здоровый балон, он на этом не в джоса пятин курдук, в общем салак балон, олака. Будущего оптимистичного, накорюлях, мечтала, улахан тухара из духовной мечтала, полумен. Это их мару? Хептон, улахан. Джулуса, ты колгас консультация-то, короче, для битигер. Истол на дяхаре. Вот это, эти барыны, рекорды бизнес-кадаганы, семья барты, сэл тот лукта, сэл день блики, не мать вас, сэр, и не кедики вала. Ольгин, хэл бар была, но барта, еще до костюнер, Ольгин. Мечтает, да? Хелло, трудно, мама. Значит, махтал, бега келенти, бабам вербит китигер, сюда она юна сайда, джалагат барта долун, салгат барта спихилинлин, онна, значит, джалах, алахтах, джекерген бол. Күні дағаттар, бейгі негатары бірге болып бұтықар ұла ханның мақтана өт, әйеға жолы хоргону, жолы ағы болың, бар жаным. Сана Магадина. Туймада Атвер Янкинин и Киседей.